Hatred. New Jamaican Movies 2023. Starring Sister Petra, Ethic Boss, Jamrock Home Production. Mi a go round and so go talk to grandfather, eh? Weh yuh bread deh? Weh yuh bread deh? Yuh nuh see mi eat half it? So yuh fi eat half di bread, man? Mi did hungry and mi eat half di bread. So, yuh just haffi go tek dem yah from mi and go gi grandma. Mi nah gi grandma nothing, and a yuh grandmother send a shop weh mek mi fi go gi her it. When time mi go in and tell her seh mi nah, weh mi a go tell her seh? Oh, yuh mean weh yuh don't tell her seh? Tell her seh di wicked shopkeeper seh she nah gi yuh no bread because di bread a fi her customer dem weh come pon Sunday fi come buy bread, and a trust wi trust it, so she cyaan gi wi it. Wah so hard inna dat? Mi cyaan tell grandma no lie, and a better yuh go gi her dem here, yuh know. But a nuh mi grandmother send out, so why mi don't go to her? Yuh never see when mi deh eat di bread, mi tell yuh seh mi deh eat. Yeah, but yuh seh a one slice yuh a go tek, how yuh fi eat half di whole a di bread? But mi did hungry, so mi nyam half di rest a di bread. Weh mi a go eat fi breakfast when yuh eat half di bread? Yuh deh go eat di tin mackerel and she wi cook it. Dis a fi dinner, she seh. Well, yuh lucky, yuh shoulda nyam piece a bread wid mi. Mi did tell yuh seh fi eat some a bread too. Cyaan tell grandma seh a yuh eat di bread, yuh know. Yuh cyaan tell grandmother dat. Yuh nuh memba seh di woman a wicked and anything yuh tell grandmother, she don't believe, cause yuh know seh di woman don't like wi. Sis, grandma never grow mi fi tell lie, yuh know. Mi a go tell her seh a yuh eat it, yuh know. Yuh cannot do dat when yuh don't mek it look bad pon it to her. Moreover, grandmother never send mi out. Is yuh, and yuh is di bigger one, so yuh shoulda know seh yuh shouldn't gi mi di bread fi mi nyam it. And mi deh go talk to grandfather round yah so, cause mi nuh inna no argument wid yuh, cause yuh always galah like yuh nah no sense. Yuh see yuh look like a nerd. That's why di woman haffi trace yuh off, cause yuh nah no sense. We eat popcorn already. Why yuh go eat half too much bread, sis? Because mi did hungry. Yuh never see seh mi did hungry. Di two a wi hungry and mi tell yuh seh fi nyam piece a. But grandma go cook breakfast fi wi. Yuh lucky. Mi deh go talk to grandfather, cause yuh nah no sense, yuh know. That's why di woman haffi trace yuh off, because yuh galah like a too much nerd. Look pon yuh, mi always a get inna problem. Galang weh yuh deh go, yuh lucky. Yuh nah no sense. Our Father up in heaven, mi a beg yuh, tek wi outta dis poverty. Fi how long wi a go stay inna dis? Eh? People look pon wi a wi and discriminate wi, and mi poor grandson, mi sorry fi him. Him nuh waan go down a di shop, yuh know. God, and yuh see seh mi feel so bad about all a dis. Mi cyaan manage it no more. It's too much for mi. Lord God. Dem deh likkle supm deh weh mi send go trust, it cyaan do nothing. It cyaan even feed one a di pickney dem. So how wi a go manage, Lord? God, a long time mi deh pray and deh ask yuh fi a breakthrough and a change, yuh know, man. Please, mi a beg yuh, nuh do yuh pickney gyal so, man. Help us, man. Help us, man. My God, help mi. Mi cyaan do dis no more, Lord God. Mi poor husband feel so miserable. Oh, God, help wi, man. Why? Grandma? Dis a too much fi bear. Yes, mi pickney. Oh, Jesus. Get di supm dem, Grandma. Is only dis yuh get? Is only dis? Dis is pound and a half a rice? Yes, Grandma. And dis a likkle bit, no, man. So where is di bread? Grandma. Yuh drop di mackerel? Oh, it squeeze up so, so she send it come? Di reject mackerel? She nuh gi mi no bag nor nothing, Grandma. Mi not talking about di bag. Di mackerel squeeze up. This is how you get it from the shop, or you were playing? No, Grandma, seh she give mi it. So where is the bread and the rest of stuff? She seh she nuh have no bread. She don't have any bread? Grandma, to be honest, right? She seh di bread a fi, she seh di bread a fi her customer dem Sunday morning. So she cyaan. The bread is for the customer Sunday morning, so. Yeah, so she cyaan trust none a di bread. What she mean by she cyaan trust us none a di bread? So tell mi something, so wi nuh customer? Every day wi send go down deh go trust and wi a nuh customer? My God. She disrespect mi, yuh know. What she seh to yuh now, mi pickney? A talk bout every day, all wi do a come a trust. And she a gi mi news seh fi gi yuh seh fi come pay her bill because shop cyaan run without money. She seh mi fi come pay di bill because shop cyaan run without money. Yeah, and mek sure anytime mi a come back down deh wid di money, mi nuh fi come back down a her shop fi nothing. Hey! Yuh serious? Yeah, she seh wi love wi gut, all type a disrespect she a tell mi. So, oh my God! Mi nuh believe dat at all. And true nuh. Yuh mean a talk bout seh her Sabbath and wi a come a trust pon her Sabbath and she, if a never one ting she wouldn't open her shop. Suppose yuh ever hear she a gwaan down deh, grandma, but nobody never did deh deh still. But mi feel embarrassed, grandma. But it is something to embarrass about. Seh she seh it's her Sabbath, den she nuh must know seh it's must hungry wi hungry while wi come down deh. I know dat is her Sabbath. Why sister deh gwaan so? Di two a wi go to di same church and this is how she treating us and she know seh wi don't have it. And she know dat if I did have it, I would send go down deh go buy di stuff dem. But I don't have any money. Grandma, mi nah go back down deh, yuh know. Den a how wi done manage if yuh nuh go back down deh? Grandma, how wi going to manage? A better yuh go down deh or grandfather, because den she wouldn't a flare up dem way deh if a unu go. Cause yuh know seh sometime, grandma, people pretend, yuh know, when time deh yuh go, she nah go behave no way, but true a mi a go, always problem. So you didn't say anything to her? You didn't answer her back down there? Mi only tell her seh, grandma seh she stop gi mi message fi come gi yuh. She shoulda, she mek she come gi yuh her message herself. Oh, Lord. And a dem time deh she start rail, grandma. What? I never expect for you to say that because, you know, because every minute, grandma, why, yuh know, why some a di time yuh nuh send mi sister instead a send mi every minute? Because mi know how she stay. She don't have any manners. And I'm not going to pretend like I don't know that she rude. She very feisty. Her mouth is very sharp. And I don't want her to go down there and then when him chase her off, we don't have no hope. Hungry woulda kill us up here. Yuh don't know that. But every time a mi haffi be di, weh dem call it, di scapegoat. You're not. Weh everybody send and true mi nah open mi mouth, dem dash mi dis and dash mi dis, grandma. Honey. Mi nah put up no more fi get no food, grandma. Mi cyaan be dis scapegoat fi everybody and a mi alone a bear di pressure when it come down. Honey, I understand. But look here. God make you with that material. Yes, grandma, but mi don't like dis material. Mi want a stronger material weh mi can answer people, grandma. Dis a material weh a get tear up now, grandma. Oh my Lord, your material cannot tear because guess mi what? It's not a lot of people stay like you, you know. You're a very humble young man, and that is what I love about you. Yes, I can take you up, send you go anywhere, but I can't send that little girl Petra nowhere. Yes, grandma, but a dat a my downfall now. What? Because true mi humble, mi need fi speak up now, grandma. Yes, nothing is wrong if you speak up. People will understand because they know that you don't talk. And guess mi what? You should be proud of yourself. Because if we did have more young men like you, the world would run better, you know. But you see, like Petra, him deh now, Lord have mercy, the world is in trouble. I'm being honest. You are the nicest young man ever. And I'm proud of you, you know that? I understand that you're tired of insult, but nothing is wrong if you explain or you say something to people because they will know that they take too much disadvantage of you. And don't think that is use your grandmother using you, you know. It's just that you represent me properly. And I love that about you. Alright? Okay, grandma, but mi nuh waan represent no more. Okay. Mi get fed up of it. I understand, honey. I understand. So, my son, what we going to do with this animal? This is pound and a half of rice. So, grandma, like how wi nuh get di bread, wah wi a go eat fi breakfast? It look like mi just haffi go cook wah fi dinner for us for breakfast. Because I cannot believe it that she know that we don't have anything. And if I trust half a bread, what wrong if she just trust the little half a bread? I'm just going to cook the, I don't even have any the oil, you know. But I'm ashamed to go trust the oil. So what mi a go do? Mi a go cook this and make some tea. Kitchen fi yuh? Yes, I'm coming, alright? Which part grandfather deh? Him gone outside, you know. You know, him kinda stress. Him gone outside. So where is Petra now? She did seh she gone round deh so to him. What she go and seh to him now? I hope Petra go down there with you. Yes, grandma. She go down by the shop? Yes, grandma. Yuh must be crazy. She never come a di shop. Oh, because part way. Yuh couldn't let she go down there. No, grandma. Because dog would nyam her supper. Because yuh know fi her mouth is not fi her. Alright, gwaan. I come in to start di breakfast. Yuh hear, baby? Yes, grandma. And never mind, yuh hear? A so people treat people who nuh have any money. Oh, God. Oh. Grandfather round yah so yuh deh. Mi child, yuh nuh come back quick, man. Yes, come back quick. Mi seh, yuh nuh know wah mek wi go down a shop. Help mi pick some a yuh gum gum dem, mi child. Grandfather, is sun too hot. Mi nuh want. Mi child, help mi pick some a yuh gum gum dem so mi can get fi put inna di rice. Sure, mi never come round yah lazy, yuh know, man. Mi never come round yah fi dis, grandfather. Mi just come fi tell yuh wah happen. Sure. Put dem inna di bag. Grandfather, yuh know seh mi go down a di shop and di likkle wicked woman seh him nah gi wi no bread though. So yuh nuh get di bread, mi child? No, wi don't get di bread. Yuh see seh di woman wicked. Di woman cyaan wicked, mi child. A long time now wi nuh pay no bill down a di shop, yuh know. So because wi nuh pay no bill, him have a right fi nuh gi wi di bread? Yes, because remember dat a money run di shop, yuh know. So if she nuh gi wi, wi cyaan complain. She a gi wi it enough. So wi should be grateful. Den grandfather, unu find a way fi pay unu bill den, no. If yuh father did a gi wi money, wi coulda pay di bill. Nuh bother call dat dem man deh name to mi, yuh know. Nuh bother seh nothing to mi bout dat dem man deh. Him know seh wi up inna age and wi cyaan do no work and him nah gi unu nothing unless him seh yuh father deh nah mind unu. Yuh nuh see seh di man nuh like wi, as simple as dat. Di man nuh have nothing fi do wid wi. Dat's why dem haffi deh banter wi a school seh wi nah no. Stretch and see if yuh can pick dat. Man, mi nuh inna dis. Stretch and see if yuh can pick dat. Mi want sitten fi eat. Mi nuh come out yah fi dis. A just tell mi come fi tell yuh wah Miss Monica when dem seh down deh bout unu, yuh know. So yuh get everything else? Yuh get di rice and di mackerel? So only rice and mackerel alone unu did send down deh fah? No, wi get rice, mackerel, and wi get likkle nooks a sugar. And dat not even look like seh a di right amount weh unu write pon di paper she send. Cause one likkle bit inna di bag. Dat cyaan even do nothing fi none, not even fi mi alone. Child, nuh worry yuhself. Wi only done for a season. Right? If yuh notice, mi child, sometime di sea rough and sometime it calm, don't? But grandfather, a nuh lie, but wah yuh need fi look into, sir? Yuh know, if yuh can bend down di likkle. Grandfather, yuh deh talk, yuh, mi hear di reason. Come on, man. Sea rough and sea calm. Yuh nuh see seh all a fi wi life, di whole a it ever rough? Yuh nuh see dat? Mi child, yes. But look into things. At least yuh can find likkle something fi eat. Yuh know much people out there cyaan find nothing fi eat? Wi fi give thanks because things coulda worse. Mi nuh seh no, but dat a school every pickney have things. Only wi alone go a school and don't have nothing. Dat is fi dem portion fi now. Wi too poor. When our time to be blessed, wi will. A wah mek wi born inna dis a poor family yah? God know everything best, because if wi did born rich, probably wi wouldn't a serve him. And wi not even a serve him di right way. Mi nuh seh no. Because wi should be grateful seh wi can find even likkle gungo fi eat. Oh, yuh fi a dash away di gungo? Grandfather, a who want gungo fi eat? At a wi nuh want no gungo. Wi want rice and peas and chicken. And mi hear di pickney dem down a school seh, Grandfather, mi nah a thief. I wonder who dat coulda a call mi so early. But dat deh voice deh sound like Miss Manica. No, grandfather, mi not going out there. Dat sound like Miss, yuh nuh see di clothes look like a Miss Manica. Dem call, Miss Manica, so nuh church if yuh a go? But it look like she inna her church clothes, yuh nuh see dat? So wah she woulda come yah so deh call yuh fah? She nuh know wah she want, mi child. Grandfather, mi not going out there. It sound like is you or grandmother she a call. Galang to her. Yes, Miss Manica. I'm coming. Alright, galang. Mi deh go dis a way yah, cause grandmother must a want mi fi do sitten inna house, yuh hear? I did not hear she call yuh fi do nothing. Well, grandfather, mi nah come, yuh know. Yuh galang, a yuh she want. She nuh want see no pickney. Unu nah go a church today, a must a dat she deh call unu fi find out. I'm coming, I said. Grandfather, unu a go a church? So weh she coulda want yah now? Could a likkle witch. Can better sitten bad she haffi tell grandfather. Brother Jeremiah. Yes, I'm coming. Yuh didn't hear dat I seh I'm coming, man? Hurry up, because I'm going to church and I'm almost late. So, unu What is it now, Miss Monica? How you doing? I'm okay. Unu not going to church today? Yes, Miss Monica. Oh, true mi nuh see yuh already. But anyway, did Errol say anything to unu this morning? I don't see Errol, but I see Petra. Yuh see Petra? I didn't see Petra at di shop, but what I come to tell unu, unu nuh intend fi pay unu bill. Unu nuh intend fi pay unu bill. Yes, Miss Monica. Listen mi, mi cyaan tek it no more wid unu. Unu trust more than everybody else inna di village. Mi tired a it, yuh know. Unu nuh recognize seh is money put all a di stuff in di shop. Yes, Miss Monica, I understand what you're saying, but It nuh look so. You don't have to come to my yard to embarrass me like that. Mi not embarrassing unu. Unu deh embarrass mi when unu don't pay unu bill. Unu a embarrass mi and a shame mi. And mi decide seh mi neva deh go inna church go siddung today without confront unu, because unu nuh seh nothing bout di money to mi. And that's di reason why mi pass yah so today fi mek unu know seh mi need mi money. Yuh know how much di bill cost now? I think it's about $6,000. 6,000? Oh God. Unu not even a check it up. 7,000 odd. 7,000 odd. And can you imagine 7,000 odd dollar worth a things unu waan nyam and nuh intend fi pay for it? A how unu sleep? Did we tell you that we're not going to pay, Miss Monica? Dat, mi tired a hear dat. Mi tired a hear dat. Listen, nuh raise yuh voice at mi. No, that's di reason why unu come a church and deh drop $50 and $20 inna collection. That's what we can afford. Unu is a disgrace. Unu nuh shame. Miss Monica, do you read your Bible? What yuh mean by if I read my Bible? You ever hear about the widow's mite? Of course I know about di, unu nuh tired a be di widow's mite? Every day unu deh be widow's mite, deh come inna church, sometime unu don't even pay unu offering. Unu cyaan shame. When unu don't come to church and if unu cyaan pay unu offering. And moreover, before unu can come to church, unu mek sure unu go pick up collection and come pay unu bill down a di shop. Because, listen mi, mi shop a run out. And mi good, good customer dem, when dem come fi buy di things dem weh unu trust out, mi cyaan find it. Miss Monica, I apologize. Apology not accepted, sir. Mi tired a it. Is mi money mi want from unu. Mi money. Unu don't even pay collection and all now unu don't ready fi, unu first shoulda inna church deh praise God. Mi glad mi nuh coming like unu, yuh know. Mi glad mi is not like unu. Because unu give God likkle bit a praise, that's why unu have likkle bit a stuff. Unu cyaan afford nothing. Miss Monica. Yes. I will get your money by this evening. I hope so. Right? I hope so. Yuh know something? And I'm very sorry to let the bill reach that far and I did not pay. I'm very sorry. Normally, I understand. But can you find it in your heart to forgive me? I cyaan forgive unu because most a di time unu bill big. Unu have di biggest bill down a mi shop. But Monica, and yuh know, when I think about something, remember that we are sisters and brothers in church, yuh know. Listen mi. So you're supposed to have a little pity on us. Please get that off, get that out a unu brain. Mi and unu is nothing in church. Yuh nuh see seh we inna one league inna church all by wiself. Get that out a yuh head, please. But that not supposed to be in the church of God. Mi and unu could never be brothers and sisters because I don't keep poor people as friends. Yuh don't see my kind a friend dem in church. And let mi tell yuh something. Miss Monica, yuh know, I was thinking, yuh never born rich, Miss Monica. Well, it's because I'm living the Christian life where God bless me. Yes, because God is blessing you now. But what about when He start to bless me too? Because I am clean. That's the reason why mi bless before unu. It's because unu heart dirty. Unu cyaan go fix up unu heart, yuh and yuh wife. Unu cyaan fix up unu heart. Anyway, mi nah go mek unu keep up my time because time is going. What I really come to tell unu, yuh need to get yuh wife out a di house. Di two a unu stuck inna unu house. Unu need to come out a di house and go see if unu find a piece a land and go farm it up. Yuh nuh know seh money deh pon farming now. Miss Monica. Di time unu siddung and a gwaan like unu cannot walk and unu old and sick. Unu need fi go farm up di land. I will get your money. All right, sir. By later, right? No problem. And I'm very grateful for you to trust we di little food, right? Unu don't come back down there unless unu pay di bill, and when unu come back, mek sure seh unu send money fi buy whatever unu want. But anyway, mi never really come fi upset yuh, sir. Mi just a tell yuh seh yuh and yuh wife need fi go farm up di place. Because I heard that Miss Monica? Yes? See yuh at church. All right, honey. Have a good day, yeah? Thank you, you too. And walk good, mi sister. Lord have mercy. Yes, sir. I heard that in the hills, you know, is old people farm land and a fi dem things progress. So I think unu need to try it. Yuh hear mi? See yuh at church, mi sister. All right. A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear yuh disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are